pulang ah. Caliak labu dah lu. Ye, abu lah habis nah. Wal, caro lagi. Arwan. Ah, Din. Ah, Din. Jangan. Wah, mapo ah. Ado urang ka mamutu-tunggu ya dah. Saminggu dengan puan siraan. Nah, cido ado urang ah. Tah bagus lah. Incek malam mah cido nyo kalau lah tunggu tu dak bacido tu. Nah, ronda ni, Wan. Gara-gara, Din. Cak, angek hari ah. Yuk lah. Nah. Dari ma, Din? Dari rumah, Wan. Cari-cari urang ndak ado lah. Corona tu gak nak. Lah, iyo. Dak dia keluar rumah. Oh, ndak ado kawan, ndak ado kawan ang dah. Ado lah dah. Tuan cari, Den. Iyo tu, wah, lah, Wan. Wah, nampak ni surang ni. Atau ado acara malam dak? Ado lah. Pergi orgen lah. Maaf, Wan lah, bini orgen yo, bi Wan lah. Aku merang lah rumah Wan ke. Goyang jo artis ko dah payah manahan dia nah. Nak boleh ko orgen, mak dia lah, mak dia. Sabanta yo. Kita balik orgen ni, sabanta yo. Ah, sabanta dah, wah deh. Ah, iyo. Masuak lah. Papuk ko deh. Ah, deh, deh, deh. Gumbah dia. Jam berapa, Pai? 10-an lah. Sanjo nah situ lai. Iyo, pek nak artis tu lah. Tuan rumah nyanyi jam 10 lah, yo. Dah barancak tu lah. Jam 11.30 lah. Ah, 11.30. Sabanta, yo. Langsung goyang ni. Ah, cak lah. Ko jak tadi urang mota, Wan. Nak kosong kopi dia ni. Oh, nak kopi ah? Yo, kopi lah. Ah, caliak kopi rumah lah, kan ado dulu, eh. Gak ado. Ah, caliak dulu. Yo lah, buek ah. Ai, anu Gus ko tadi. Caliak bangku dah kau pecah lah. Nyo ambiak urang yo, pecah lah. Ambiak urang eh. Kena nyota ni paja ni kan. Nyota soreng ah. Tak ado eh, biar kopi ni kan. Sejak tadi tunggu lah. Au kopi nan mintak di den nah. Jengkok wan ota tadi nah. Mintak. Agak satangah jam lah den menunggu mintak lah. Rokok lah doang, rokok. Aduh, rokok doang. Tu lah meseh ko. Lapau lah, dak lah dukak dah. Bituk. Ang, dak ado nan baok, ciek lah, eh. Nak kos, kos. Apo, pakai dah rokok den ko lah. Lah doh. Den dek mateh langsung dari dia. Doh, pakai leko tu. Dia dak ado modal kamari lah. Mancak dulu ke rokok kopi. Abih kopi ka saguak tu. Kopi ka saguak tu. Saparampek aia kopi wan nah. Baik lah nah. Kopi aia, aia apo? Tak ado aia. Tak ado, abih saketek kali. Payah. Ah, buah rambutan ni. Kalau itam-itam sajo mah. Paneh dek kareh bana. Rusak rambutan tadi, ayo rambutan ni. Ah, nak ado deh. Bataragak rambutan. Ba dia ambiak ni. Ya, wih, Din. Anta. Ada, Ang. Nyak manjek pangarapek ko jatuah dah, baruak asa 5 bulan aja manjek, ambiak pandai manjek. Ko santiang lah pado baruak den lai. Ida ndak baruak deh. Mang. Ndak ado liak bakarajo deh. Mau cari rambutan ndak ado nan pulo dah, ndak elok rambutan ni deh. Rambutan ndak buah dah. Paniang paja rambutan ndak buah nyo ambiak eh. Mang lai. Ndak ado dah. Cari nak urang pai main lah. Ambiak urang kawan den dah. Ado urang ambiak kawan den dah. Ang bodoh tu iyo. Dia rambutan jai ado buah dah. Ado buah dah. Antuang nya. Payah antuang lah. Dah sambuak kah? Sambuak dah nah. Ndak barek badan? Ndak ado deh. Ah, dah. Tu mati deh keko yang ah. Ini kecil yang sambuak, Den. Yo, rambutan ndak ado, bapanjek yo, bacari yo, tapi lapa dah. Aduh, pitih bali aia dak ado. Rokok asa? Eh, ndak ado rokok dah. Ndak barokok ah ni, baliak karajo ndak barokok. Yo, panek dah pitih ni. Ha, dah itu dah. Hah? Den nampak batang jariang. Labek buah, ha. Jariang sia? Jariang urang akang ni nah. Awak ni kaja-kaja urang tu nah. Ndak ado dah, beda pernah ambiak lo. Ha. Den ndak tahu urang dah. Ndak ado ni kaja dah nah. Den ndak ado urang su. Ndak ado urang su dah. Labek buah, eh? Labek buah, eh. Ma jua dang? Ah, jua ketek muko, pek kadai muko ni nah, nyo lai ambiak jariang. Ndak tahu ni sajariang urang lah ambiak. Awak kecek jariang awak, ya. Dalam ni beti dang. Iyo kan ndak tahu urang. Aku bawa anak gua nyebek lah. Jadi den jua dah. Ah, wah. Den jua. Ah, sedih mambiak. Dia manjek. Iyo, tak. Baduo lah, wak. Tapi den pinggan sakik, jadi pinggan. Nak gapo ka batu gua, ha? Eh, rimang tu lah. Tagak lah, payah. Di ma? Ah, lakang ni nah. Ambiak nah. Sobek tanya dia, eh. Panik ah, dia pitih ni, rokok ni. Makan jang ah. Tu kan dia ndak lambek buah, eh. Yo, lambek ah. Ah, ambiak lah. Paling sedia ambiak. Cukuik urang tu. Tak ado urang dah. Ni tak ado urang dah. Ado dah. Dah. Wah. Wah, tak lambek buah tu ah. Oh, keren seru nak. Indak ado deh. Hah? Indak ado. Indak ado karamuncuang dah kah? Indak, indak ado dah. Oh, bangkak-bangkak lah kan pulang. Indak lah, den cubo. Pulang di tangan. Den cubo patang. Tak ado karamuncuang lah, bagai aman lah. Dah, ambiak situ ah. Jadi urang ni. Jadi, pek lah. Dah tak kau dah kah? Ai, pek lah. Eh, oh, barek baan nah, badan paja ko. Ah, sekolah makan ini kah. Indak ado karamuncuang kah? Indak, capek lah. Ko barek sakik. Karangguang ah. Indak ado bagai lah kah dah. Nanyo pitih di rokok ndak? Ah, nak naiak lai. Dah pandai suruah naiak dah. Aduh. Dah naiak. Iyo. Pidan bawah ni ko ah. Dah. Barek nah, badan paja sakik. Pungguang nah nyo. Eh, lah kutakutan, samo lah jo barek den. Tadi nyo lah hebat jo barek den, ding. Lah samo jo barek den manjek jo kutakutan. Nang tu lai, kapalo lai. Jan kampuang dah. Ni tu dulu, ya. Wih, banyak nanti tu, ah. Pek bali rokok, bali aia. Ah, dah wih, ah. Nan banyak, banyak, dia banyak ko nah. Banyak anjek, ah. Kau bali rokok aia, Long. Ado? Ah, ko labiah ka. Kau pado acara, malah labiah di acara kah? Lah, ko tak nak bagi pulang. Cepek lah. Cepek lah, lari, nampak tu lah. Cepek rokoknyo kah? Lain. Caliak lah den jua kah? Ma jua? Ojek ni nah. Ah, pai surang. Iyo, den pai surang. Antok tunggu siko. Siko den tunggu. Dak, muko tu, ha. Ha, tu lah. Iyo lah, tunggu, ha. Tempat den. Tempat den kah? Pak lagi dah. Ha. Bus kul, Tok. Bus kul, Long. Ma. Kita jual je, kul, Long. Banyak habis, ha. Beli deh. Deh, bus kul tahu deh. Nan kalamak dek inyo, San. Karajo samo, samo-samo maambiak jariang. Nyo nak nyo banyak lah. Mati kenden pen jua. Kenota paja dah. Den ambiak. Assalamualaikum. Da. Da. Ah. Lai bali jariang, Da? Jariang ma ambiak? Jariang amak den ambiak, ah. Kok? Kok rancak jariang, ah. Ah, tirai siko, tirai siko. Rancak jariang dah, Mek, Mek. Bara ka jua jariang, ah? 50 ribu dah ambiak deh dah. 50 ribu? Yo. Dah sasek ang jua deh 50 ribu kah? Indak, jariang ni rancak-rancak, ka Mek cubo samba dak dah. Candu dah, jariang ni sik dah, tak ambiak jariang dah ni nah. Ah, di ma deh? Dah di Cupak deh. Di Cupak. Yo. Jauah sampai ngan jariang, eh. Dulu. Iyo. Ya, mak ni dah labiah, eh, tak pulang di saat dia pun dah ladu. Wah, kecik sih kalau. 10 ribu deh nak je, rancak jariang. Ah, siap, tambah, siap. Mak dia teragak aja jariang ring ah. Dia ndak ada otak sana kah? Ah, manjua ndak? Siap den tambah, siap. Ah, di Cupak nak. Den dunsanak ni banyak di Cupak tu nah. Pun ni, ni, pun ni, kah? Murah dah bali jariang ni, 10 ribu dah balinyo. Jariang ni banyak ada. Eh, ma paja tadi? Eh, lawih kariang bibia ni nunggu. Tak ratak bibia ni. Lamo je kan. Lamo. Huh, sudah kalok tu paja deh. Tak. Tak. Ha, rokok ah. Mak, aia, Mak. Ndak ado pek dah. 10 ribu nyo bali paja. Alah, tak bia dah nah. Rokok apek den ciek dah nyo. Aia ni, oh, kariang ko. Dah sampai pitih 10 ribu nyo bali nyo. Rokok Singgalang tu nang bali. Singgalang rokok urang awak nah. Awih dah nah. Ha, dah itu dah. Wak ambiak je lai lah. Ambiak je lai. Pek kok bali aia lai. Mana deh? Deh. Awih mana? Ni rokok ampek tu nyo. Lah, ambiak. Ah, dak betul dah, Din. Ambiak 10 dah, Din. Cukup, Din, setiap hari. Den, cek lu bak si bending ah. Ha, Din. Aja, apa kopi ko dak? Dak, tinggal stek eh. Si dah kata Din, stek. Deh. Eh, ang Din. Mampir ang. Wah, di mana ah? Aduh, gua melok gua yang ah. Ada. Eh. Di mana ni? Gua ada rumah dia. Iko lah tu kan tibo ka asik deh sikul dia. Tadi payah cari kawan yang puta-puta. Kini banyak saja. Cari kawan ah tadi. Ya, mana ni? Rumah ada ni. Rumah ada ni. Ya, ada dah. Talok yang. Talok ni. Panek-panek pada yang. Ngah mari kan? Ngah kak? Ada lah. Apa ladang ko setiap ah. Ah, mapo yang ngar mau mancancang ya. Ko baru panen ya, Wak? Ah, baru tanam ya. Baru tanam. Dulu ya. Cucuk dulu lah. Ha. Di rumah dia ado urang manjua jariang rumah ni. Paja-paja nak cupak, nak main dia. Rusuah tampang pak den. Jariang ko saponggok den nyo ambiaknyo. Wah, bali. Nyo jua 50 ribu ke den. Murah bali ya. Dia gratis 10 ribu ke nyo nyo. 10 ribu eh? Yo, jariang ko jariang, tah jariang ma apek aja eh, jariang mak aja eh. Jariang mak eh. Jariang ni iyo banyak babuah nah. Iyo kadang panen ni. Jariang kak doh. Iyo. Dah seminggu lah, seminggu lah lah panen lah nah. Jariang kak doh doh. Ai, itu situ ah, belakang apo tu. Caliak tak lah. Ni kau panen seminggu tu, malepeh aku nah. Nah, ya, malepeh kok lu. Tak, tak. Ah, cukup jariang lah. Nah, bang, masih ya. Panen ni kan lepeh aku dah. Buat stek anak. Nah, lagi ya. Eh, ambiak aia ni, Lik. Kalah, apa tu, aia lah. Ang tu mangkuih manceceng, gang. Yo, 10 ribu ni bali paja pi. Bang, jua. Bodoh. Inyo pek jua, cik. Eh, nanti lah, siko. Nanti kau urang, dek. Lah. Dia nak wih aia bali lu, kau rokok ang gaja lu. Yo, itu bali urang. Dek, dek. Barek nak badan paja aku, ha? Hah? Aku lah makan. Dah. Tu dah. Nah, tenang lah, lu, ha. Jadi, ada tu, ha. Barek, barek. Ulu. Ini pijak pado dah nah. Jadi gua. Capek nampak durang ya. Jangan durang ya. Lawan lah. Dah, tinggal ni dah. Ndak, ndak. Aduh, tinggal lah. Apa tadi dia nak? Tu ah, tu ah. Ya, Kak. Lain, antar tu nah. Ah, ni dia. Hah? Durang ah. Indak urang punyo jariang kah? Kamari ah. Ah, iyo kah ngah? Mati lagi yang tinggal sedih lah. Deh. Ah. Deh, panjang badan deh. Eh, mau balari, ang? Ndak ado lari, pai jamban lalu sabanta. Ndak tingga, tingga. Indak, indak, sak jamban ma? Baliang ni, di. Nanti siko jamban ni, akak. Ndak tingga, deh. Ah, tu tanyai dah ni nah. Ma ko? Tu, iyo. Iyo, ah. Urang ma ni ko? Iyo, ko, ah. Ado urang tu, ah. Hah? Iyo, ah. Eh, ang punyo karajo kironyo. Sahari-hari, makin hari makin kurang jadi aden. Turun, Lang. Dah, dah. Eh, ang turun lah, turun tak? Turun tak? Iyo, jadi, ha. Ah, turun, cepek, turun, cepek. Aduh, banyak, pek, ketek, pek, tu, eh. Panduan dia, dari yang dia, tu kami ambil. Turun tak, Eden? Gawat lah, Mak, tu. Wah, wah, turun lah, cepek, cepek, ah. Saketek dah dapek tu, ni. Eh, patut lah habis panjang jadi. Cepek, ah, turun lah. Jadi, ha, ni sabar lah, lumaan, eh. Cepek, loncat lah, jadi, ha. Ah, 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 jadi.